Hey guys, sekarang gue lagi makan mie nampol plus seblak level 5. Liatin guys, ini bumbunya merah banget. Dan ini toppingnya banyak banget. Ada bola-bola lobster. Terus ada apa ini? Telurnya 2 sekaligus kayak gini. Terus ada seblaknya kayak gini guys, seblaknya mantep banget sih guys. Terus ada tulang lunak kayak gini. Langsung aja ya guys, kita makan. Kayaknya enak banget. Gila, pedes mampus. Telurnya mantap guys. Seblak ini tulangnya dia lunak, jadi bisa langsung dimakan gini. Seblak sama mie nampol, gak tahu ini rasanya rasa neraka ini. Pedes banget, tapi sumpah enak banget. Apalagi tulangnya, tulang kayak gininya, aduh enak banget. Banyak banget. Selamat makan guys, mantap. Aduh, mie nampol Bogor nggak akan pernah tersaing sama apapun di ini, enak banget. Cobain bola-bola lobsternya. Lembut banget, terasa banget. Masih kuat. Enak banget guys. Makan. Coba guys, mulut gue kayak kebakar, panas banget, tapi nagih, nggak mau berhenti. Sumpah, enak banget. Seblaknya, lihatin guys, bumbunya tuh hitam kayak gini, saking pedesnya. Wah, parah sih ini.
Dari dulu nggak pernah berubah rasanya, tetap enak, pedes. Bikin keringetan. Pantang minum. Pedas, gurih, panas, jadi satu. Kebayang gak sih lo? Dan banyak banget ini, sumpah. Belum minum ya guys. Pedas banget sumpah. Tapi enak banget karena gue pecinta makan banget. Tinggal segini guys, jadi nggak mungkin gue nggak habisin. Sebelaknya guys, makan guys sebelaknya. Yang paling gue suka bola-bola lobsternya sih, lembut banget, kerasa banget lobsternya, seafoodnya tuh matching gitu. Keringetan gue guys, saking pedesnya, keringetan parah. Sama tulang yang bikin enak banget. Gue udah mulai kenyang. Sebenarnya gue nggak biasa mukbang guys. Gue cuma suka makan nyicip-nyicip, tapi nggak makan banyak. Dan ini kayaknya buat 3-4 porsi deh. Parah sih. Apakah gue bakalan nyerah guys? Gak tau deh guys. Ini sumpah banyak banget. Gue kenyang banget. Tinggal 1/4-nya. Gue udah gak kuat. Sorry guys. Jujur, gue gak bisa mukbang, tapi gue suka makan. Tapi buat makan banyak gue gak mampu. Jadi keren banget buat yang muka mukbang. Tapi gue akan terus berusaha untuk bisa mukbang. Sekarang perut gue masih kecil, jadi belum bisa mukbang, sorry. Tapi ini enak banget. Gue bakalan review semua makanan yang menurut kalian recommended. Pokoknya tulis di description, di kolom komen apa aja yang harus gue makan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Yang paling penting, sorry, gue ngap banget. Jangan lupa subscribe ya, supaya gue tetap semangat upload video buat kalian. Nih buat kalian aja. Aku nyerah.